Ami hobor pei, ecche bohu bojor hoite dan gorle manjor hi oi, danor karone manuj hi lab guri paron, dan gorle manjor hi sotto tar punyo lab oi. Ha, dan gorle manjor ononto onno ononto punyo hetu lab oi. Danor karone maddhome dan gorle manjor hi oi? Sompoti odhikari oi. Bhikkhu songhore jodi sari potto dan gorle, iyong, mondir, basosthan, kutir, bodonsora, behar prangon, jaha kichu bhikkhu songhor proyojoniyo dan guri parle sigun jonmo jonmantore dhonisali, bittosali oi ebong iyohaleyo suge thei pare. Ar mori gele sorgobasi rajkule dhoni hule utponno oi. Toi iyohale jara dan guribak, iyohale tara suge than, ar mori gele porohale do suge than do. Songkipto ar hobore, sil palele manjor hi gom oi, hi dol oi? Sil palele manjor soritrota acharito sugom porichalito oi. Sil palele manuj dol oi ebong tar ongo protyongo susil bekti lab gorai. Sil palele manjor soritro gotonor karone manje hoj pan ebong gom on ebong debota, Brahma, bhut, pet priyo lab guri pare. Manobojon lab goron dol ebong gom, thik todrup bhut, debota, drisyo odrisyo praniyo tareyo monoggo gom lab guribar ebong tara gom pan. To sil palle ekko jodi manuj dussilota achoron gore, tar soritro hondokke? Ar ekko bekti susorito, ekko jodi siloban bekti oi, tole tar jen manje tar priyoban oi, tare gom pan, tare doye goron, tare appayon goron, tare somman goron, sroddha goron, pujo goron, thik todrup Bhogoban Buddho hotte, tar hode sotte, more jen pujiba tumi, bhikkhu songhore sei sroddhapurno bektiyan lab guriba. Ebong jara murubbi gujoror manuj jara agon, adamot bile harbari, chairman ba babo somanne, addo somanne murubbi jara agon, sigune jodi gom somajor unnoti sribiddhi gom ham goron, bekkune tara baini goron, omuke hub gom, omuke bari doyelo, omuke edikke hinedi ham goronor pisone ami hub upokrito. Jemon tumi hotte jekke idu ei dhormo poribesh kutir no elo, bihar no elo. Ecche je jagat hono bhikkhu songho thebar moton upojogi bihar kutir no elo, se jagat ecche tomar ekkan dol ekkan mohabihar oi jiyegoi. Iyen bana mor obodano noi. Iyen obodan olode ekmatro jekke idu ei Bageadot uggo Sumon name CO elo. Se CO bo Borua, hub dharmik, Buddher ubodessani mani solido, jeddur pare te sei ubodessani mani solido ebong aro Bonobhantere prai Bonobhante sidu jeinei je te dan gottogoi, Bonobhantettun ashirbad lodogoi. Te bibidho jagat Plain district-ot gujje, kal krome pak sokkore te idu pojjegi Bagiyat. Jekke Bagiyat ecche, saide ei elakar manuj dhormoroi onek durot. Jehetu degette okko gom, ekkan gom hiyong nei, okko gom bhante nei, poribessani motei te hinade tar posondo moton noi. Te more jedik guri tar iyeni hoye, te dega, tettun sebabe guri ekkan monusko olode hotat guri ekkan tar ekkan sroddha utte hi. Amar do ekko bile edikke ekko mahapurush age Bonobhante, bile tare hene idu ana jai. Te sidikke tar ekkan sroddha utponno oinei oi Ramatte sidu Surojogot Bhante name ekko bor bhante age, tar loi hub ekkan ghonistho porichoy age. Se Surojogot Bhante loi jogajog guri arai tare bistarito hoini hoi, te idu te hibabe guri Bono Bhantere anibo, hibabe ragebo, ortat idu jekke te hinade ekkan monor moddhe sroddha utponno oye, tattun poramorso penibi, se poramorsoan te degei di, bile tui hidikke onusthan guribatte saj. Bile bhantere idu ele, te dine dine do sittun ejana sombhob noi, ontoto idu ele, te jire paribo, mane icche moto guri tare puja ba bondona guri paribo, idu te hinade ei obosthan guri paribo. Te tar moddhe ele hi ar manjore dhormo dan guribo, ontoto ek ret, di ret ba hinade judi te paregi, oi manuchun aste gurinei hobor pebak, bhantere sebak ki, bhantere bondona guribak ki, bibido sik guri, ei iyan se porjalochona gurinei guri, bhante hoide sik guri di parle ekkan edikke ekkan hudi tuli de. Ei jekke hudiran tuli der, se hinade Surojo Bhante sekke mui thidung degei nelat. Bono Biharot ai. Bono Biharot sekke motei ekka surute. Jar jongol motamoti thebar monorom thegar moton iye ai. Te sei babe guri bhante more nirdesh dile holo, bile omuk, tui ekkan ham gor. Bile tui uggo army CO Suman name edikke abagai age, bhantere sidu nibette sai. Bile bhantere, bhante sidu gele obosthan guri pare para, ekkan te sigon kutir tulibo, siyen ekkena tui mistiri unore dega suna guri degoi. Te sidu jeinei jei tui ekkena sei degoi, te bhante hodan mui jiyen do haje gom ham siyen, ha mui je siyen mani loi parongor, siyen gom ham, harap ham noi. Tui so, upasok, upasika lok, tomar hi punyo age? O, ei Bono Bhanter obodan bhuli no jeba. Jibon jebo Bono Bhanter gunagun ga puribo tomattun. Bono Bhantere bhuli no pariba. More bhuli paro. Tar pore Sumonore je kritoggo janeiba tumi. Ei Sumonore judi no do, edikke hinde ode hintu hoito ekka somoy lagilo, saga bona biya. O, hintu tar karone se por por guri, ta pore de, ta pore de, ta pore de, so ekkuno hini hondokke oye. Toile tumi judi aro judi ekota thei paro, manje ade at judi hinade beye beye, babe pudi hinade, bekkune judi dora juri thei paro, te tumi hinade suge no theba, suge theba. Karon amar ekkuno pittibi bugot ama Buddho dhormo sara, ei dhormoano sara ami thei no paribong. Amattun suge duge joto kisu amattun suge jok, duge jok, jei ami Bhogoban Buddhor sorone ami noto oi pebong. Ami Buddhottun, dhormottun kokhono suri thei no paribong. Ontoto tomattun jaha kisu tumi sagori goro, bebosa banijjo goro, dogandari goro, ham goro ba je saj-baj goro, joto kisu goro na kintu je tumi ei unnayonmulok idu bhikkhu songho gome thebatte tare sari potto tomattun sa puribo. Karon tumi judi bhikkhu songhore sari potto judi di parode oi, te na tomar hinade gunagun gini bhanteun obosthan gottak. Te tumi judi hinade se hinade sari potto di no paro, bhanteunore bhalo mondo judi no sele, ami hene thebong? O, ami siyen hede Bono Bhante hoide, more ghor tuli do, more na sibor do, more bhat do, ton do, tenga do, sini no bile no hona de. Jehetu to monot hi age iyot didi, sroddha age na, bhokti age na, bhokti sroddha thele do magile di paribi. Bhokti sroddha no thele magile bejar no pebe. Mui hi no pangor ahi tore dena. O, sitte se karone Bono Bhante ta jibonot sik guri hoide no mage. Ebong amareyo mage bitte no de. Tar poreyo maje moddhe Buddho ekkan hoye, kal patro bede, je jagat jemon mui no hongor na, je jagat idu toma sidu bhikkhu songho poribeson guribar sedokke manuj nei, ami hajolongottun amar hette amar je sahajjo gojjon di, ui poribessan gori tulibar lai. Tara jekke 10-15 din royon di, jara amare seba susra gottak, pala siyong i gottak, te sigune atte guri ecche ekkan helle diyen, pujjo paccha thik guri tara sikkon. Ekkuno tomar ar mastor oi jiyegoi. Ekkuno tomare sige puribo ni, Tumi ikkun bek dokko oi jeyogoi yo. Toile so tumi mone guribade bhagyotte ban, hoballeban.